Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Lia Toih No hi. Tuni gamkha June 26, 2020, Laithai nitak tangkona kong neih ding thu pen Zogam, Kawlgam sung le leitung mun tuamtuama thupiangte, leitung kimawlna thuthakte le mopawi lungdampihna le dahpihna cih teng kihel ding hi. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Cimpi Kot khua pan US gam Tennessee State Knoxville khua a teng Tang Lian Bawi in ZNTV nasepna thapiakna le panpihna in dollar 100 hong piakhia ahih manin ZNTV pan lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. ZNTV tungah lungdam kohna. Thupuak Reverend Tuang Za Pau, Chief Editor, Zomi Media Mizoram, ZMM. Zomi Media Mizoram, ZMM te in a kisap mahmah uh video camera hoih mahmah rupees 85,000 man ZNTV Director Pu Sawm Lian te innkuan in hong leisak uh lungdam mahmah ka hih manun ZNTV tungtawnin lungdamna kong tangko uh a, lungsim takpi tawh lungdam lahna in citation zong kibawlin kikhak pah hi. ZMM makaiten video camera tawh zong manlakna kinei pah hi. ZMM ading hong mapang Pu Sawm Lian te innkuan a nasepna uh ah Topa makaih tawntung henla, Zomite ading na lianpi a sem zo semsem dingin hong zang henla, Topa thupha lianpi tawh phungvuh den ta hen. Tedim zatopi ICU ading sum kaihkhopna maban zaksakna. Zomite khuapi Tedim zato ah ICU le a kisam generator, oxygen plant khat i neih zawh nading leitung bupa Zomite in hanciamin sum a kikaihkhop laitak hi-in TZVPC ciangna tawh US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei a, tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 34 in mapang khawm khin a, a sumin dollar 5,600 kingah ta hi. Australia gam sunga teng Zomite pankhopna tawh Zomi Innkuan Australia kipawlna in tanu semin sum kaihkhopna nei uh a, kyat teng 220 val tawh mapang khawm khin zo uh hi. Zomi sunga hong kimuang pen le a thahat pen US gam sunga teng Zomiten zong a thakin tha i santek ding kihanthawn phapha hang. ICU pen hotel banga a ut peuh tunna mun hi loin, ut le ut loh tawh kisai loin cina gim na hih nak le hong kikoih nading mun ahi hi. Lamet lohpi in zong Kawlgam pan US hong zinte zong cina vat thei a, tua mah bangin US pan Kawlgam zin pakte zong lamet lohpi mah in cina vat thei cih i theihsa ciat ahi hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone number, Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh kithuza in kipia thei den ding hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. ZCDC vai zaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar phualpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC leitang ekah 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei in, tuni ciang mimal, biakna kipawlna le kipawlna a kigawmin 100 in mapang khawm khin uh a, a sumin dollar 15,300 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh kithuza in kipia thei den ding hi. I mapan khopnate thangahhuai mahmah le lungkimhuai mahmah hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisam tia ding nasep kisiau thei. Whirlpool zan lam sem ding mi 31 kideih beh. Naitha dollar 14. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday. IC bus ah zakap mi 12 kideih beh. Naitha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday ciang. IC bus ah welder mi 10 kideih beh. Nai tha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang ciang. Nasep ni Monday pan Thursday ciang. IC bus ah janitor mi nga kideih beh. Nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday ciang. IC bus ah janitor weekend mi 11 kideih beh. Nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4 ciang. Nasep ni Friday, Saturday le Sunday. IC bus ah janitor zan mi 12 kideih beh. Nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun nitak nai 3 le lang pan zingsang nai 2 ciang. Nasep ni Monday pan Thursday ciang. IC bus ah assembly mi 35 kideih beh. Nai tha dollar 13 le sen 25. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang ciang. Nasep ni Monday pan Thursday. Service technician mi khat kideih beh. Industrial maintenance mi khat kideih beh. Nai tha dollar 11 pan dollar 13 kikal. Siamna tungtawna kinga. Nasep hun zingsang nai 7 pan nitak nai 4 le lang. Nasep ni Monday pan Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Tonzang gambup ZCD committee kiphuankhia. 2020 kum gambup kitelpi a ding kithawina in Tonzang gambup ZCD committee kiphuankhia ta hi. June kha 22 ni-in Cikha ah Tonzang gambup ZCD khawmpi kibawlin tua lai panin committee kiphuankhia ahi hi. Cikha khawmpi ah khua 29 panin palai 113 pai-in tua sung panin Tonzang Township ZCD committee a nuai-a bangin kiphuankhia hi. Committee a kitel teng: khatna Chairman Pu Nang Khen Zam, Tonzang; nihna Vice Chairman Pu Cin Za Kham, Cikha; thumna Secretary 1 Pu Ngul Khan Khai, Tonzang; lina Secretary 2 Pu Pu Thang, Tonzang; ngana Secretary 3 Pu Thang Suan Khai, Haicin; gukna Treasurer Pu Thang Khua Lian, Tonzang; sagihna Accountant khatna Pu Vung Lam Thawn, Cikha; giatna Accountant nih Pu Cing Sian Muang, Tuimang; kuana members khua hausate le veng hausapi teng kihel ding uh hi. Tonzang khualai sang in sang inn thak ngah. Tonzang ah sang upa mahmah khat ahi khualai sang in sang inn thak hoih mahmah khat ngah cih thu kiza hi. Pi 30, 90 zai dawl nih hi ding a, RC hi ngiat ding hi. Kua company in lam ding cih bel kithei nai lo hi. CP Five Star sai kihong kik ta. Zogam Tedim khuapi Lawibual Lamzang Lamka a kihong aksa kan namcim kizuakna CP Five Star saipi pen COVID-19 hangin tawlkhat sung a kikhakna panin tu-in a ngeina bangin kihong kik ta cih lungdamhuai thu kiza hi. Tedim khuasung le khuakim khuapam pan le Zomi khualzin gamvakten tha i piak i leisak ciat ding Zalen TV panin kong hanthawn uh hi. CP Five Star tawh kisai update tuamtuamte sai Facebook page ahi CP Five Star Tedim ah a hunhunin kisuaksak zel ding ahih manin Facebook page ah zong hawh zel ni. Cikha ah naupai nupite le naupangte huhna kipia. June kha 22 ni-in Cikha ah naupai nupite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna kipia cih thu kiza hi. Chin State pan Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang khutsung panin tua huhnate a kihawmkhia ahi hi. Nupi naupai le kum 2 nuaisiah naupang mi 21te tungah mi khat ciangin kyat 75,000 kipia hi. Tua banah nursery mucu 1000 tungah zong kumpi huhna kyat 10,60,000 kipia hi. Tuikhingzang khua ah solar kop 220 kihawm. kumpi zum khat ahi Nahtahlah zum panin Tonzang gam Tuikhingzang khua ah June kha 21 ni-in solar kop 220 hawmkhia uh hi. Solar hawmkhiatna hun zingsang nai 11 in Tuikhingzang hausapa inn ah kinei hi. Tua lai-ah MP Pu Thawng Khaw Mang le kumpi zum lam uliante kihel thei uh hi. A khawnkhonga a kihawmkhia ahi hi. Siallum kulh kipuah kik. Vuanzi Pu Pau Lun vaihawm siamna hang tawh Siallum kulh kipuah kik hi. Vuanzi pa le a pawlten June kha 24 ni-in a phual va sikin va en ngiat uh hi. Siallum kulh pen Tedim gam Voklak khua ah om hi. Nitum ngei lo gam lian mahmah a uk British colonies te a do ngam Zomite tangthu hoih mahmah khat hong nusiat kulhpi ahi hi. Tedim ah naungek a peng mi thum suak. Kawlgam ah COVID-19 natna a kimu masa pen pa lupna ahi Tedim zatopi ah naupeng mi thum suak cih thu kiza hi. Tedim gam Cingpikot khuami Pa Ngin Suan Lian le Nu Nem Khan Huaite sung pan a suak ahi hi. A thumun pasal vive ahi hi. Tua a suak thak teng thum tawh gawm leng unau pasal guk le numei thum pha uh hi. Tedim zatopi ah OG Dr. Mi Mu Mu in cidamtakin suaksak ahih manin kilungdam tek mahmah hi. Kumpi lam panin zong huhna cet teng nga Vuanzi Pu Pau Lun tungtawnin June kha 24 ni-in kipia hi. Tedim ah kumpi ban thak khat kihong ding. Tedim ah a sawt loin kumpi ban thak khat kihong ding hi. Tua ban pen lo khawhna lam khantohna ban Myanmar Agriculture Development Bank hi ding a, Ministry of Planning, Finance and Industry zumpite khutnuai ah om ding hi. A inn ding a kilamsan laitak hi a, 75% kizo ta hi. A golna pi 40, 24, 22 dawl nih hi ding a, RC hi ngiat ding hi. Kazeitha company in a lamsan laitak ahi hi. Chin State ah vanleng tuta ding. Chin State ah om masa pen ahi Falam gam Surbung vanleng tual ah vanleng tuta ding hi. A masa penpen a sinna in June kha 25 ni-in khat kitusak hi. Tua tu masa pen Cessna vanleng nam hi a, Zomi vanleng hawl Pu Captain Khup Khan Mung in hawl hi. Hih Surbung vanleng tual pen 1967 kum lai pekin Dr. Ni Kho in na hanciam khin a, Thein Sein kumpi hun lai-in Falam MP, nungdeuh a Tedim pan COVID-19 natna neite Falam tuah ding a ut lo pa Pu Zung Lei Thang in Hluttaw ah a nget kik ahi hi. 2015 kumin vanleng tual bawl kipan hi. Kyat billion 140 val bei hi. Vanleng ART 72 namte a tu thei dinga a kibawl ahi hi. A sauna pi 6000 hi a, a zaina pi 100 ahi hi. Chin State ah vanleng tual a nihna ding ahi Matupi gam Lailenpi ah zong Health and Hope le Mission Aviation Fellowship Myanmar te kipawlin vanleng tual khat a kibawlsan laitak ahi hi. Khalkha ah vanleng tawh khaici kivawh. Khalkha khuapi kim tengah June kha 21 ni zingsangin Kawl galkapten helicopter tawh khaici vawh uh a, tak, phuitong le khaici dang tuamtuam vekpi gawm 1100 vanleng tung panin a vawh uh ahi hi. June kha 20 ni-in zong Shan gam Inli kim le Sagaing gamke sunga Homalin kim ah zong tua ci uh hi. Khampat ah Zomi nih thautawiten kap. Khampat veng khatna a om Zomi numei nih meltheih loh thautawiten kap cih thu kiza hi. June kha 15 ni nitak nai 9 pawlin U Thi Aung TV et laitak a thupiang ahi hi. Tua hun laitakin a zi Nu Cing Lawh Nuam le a vengnu Lia Vung Lian Cingte inn mai tutphasau tungah a tut laitak uh ahi hi. Tua laitakin motorcycle tawh pasal nih in a inn mai uh nawk uh a, a nunga tuangpa in thau tawh kap hi. Zomi numei tegel a khut uh tawmtuak liam hi. Palikten a mun a vel uh ciangin AUSA 9 mm Luger cih lai a kigelh thautang hawng nih mukhia uh hi. Zomi numei tegel Kawlpi zato kipuakin damsiang khinta uh hi. Khat si thum liam. Mizoram khuapi Aizawl ah mencipna hangin mi khat si in thum liam cih thu kiza hi. June kha 22 ni-in Aizawl khuanawl a suangtawhna khuk kicipna panin a thupiang ahi hi. Suangkhuk kicip laitakin nasem mi giat om a, mi sagih taiman in khat bel a suangte in vukcipin a phualah si pah hi. A taiman mi sagihte lakah thum liam hi. Manipur ah kha thum ai sangsap kimap ding. India gam Manipur State sungah sang pawlkhat in tan 11 class 11 hong kik dingin kithawithawi ta hi. Manipur State pilna lam zumhiang Education Department in COVID-19 natna hangin sang kikhak ahih manin April pan July kha kha thum ai kuamah in sang sap a lak loh dingin June kha 22 ni-in thusuah bawl uh hi. Tua banah kuamah in sang lut man a khansak loh nadingin zong thusuaksak uh hi. Sang naupang 700 nuaisiah a omna sangte ah sangsiate a khasum uh a lang piak ding le 700 pan a tungsiah a om le khasum a bitin piak ding zong thusuaksak uh hi. India gam mun tuamtuam ah Manipur pan sang a va kahte COVID-19 natna hangin inn lam kiciah mangta ahih manin tukum Manipur State sungah sang naupang tam mahmah dingin kilamen hi. Sangsia hoih mahmah khat. India gambup lockdown hangin sang naupangte online tungtawn vive in lai kihilh hi. Laisim nading smartphone a nei zo lo mizawng sang naupangte khualna in Nagaland ah numei sangsia khat in social media tungtawnin sum kaihkhopna khat bawlin amah pen Dimapur khuapi a om Sentikala Lemtur ahi hi. Mizawng sang naupangte smartphone leisak nading sum a kaihkhop le naseppih lawm le gual le a zakhate sum puak pah ziahziah uh ahih manin thakhat thu in rupees 68,800 ngah pah a smartphone mal 17 lei pah in hawmkhia pah hi. Kawlgam thuthang thupuak Pu Thang Bawi. Kum 89 pha pitek khat kibuanlum. Kawlmi Zaw Min Htun kum 45 khat in pitek kum 89 a pha khin khat buanlum cih thu kiza hi. Kawlpi Indaigong venga om tua pitek nu pen pumzaw natna a ngah zawh kum 5 pha khin ci hi. June kha 19 ni nitak nai 6 kim pawlin Magui gamke Chauk khua a teng Zaw Min Htun in hih pitek nu a buan ahi hi. A buan zawh a sawt loin tua pitek nu si hi. Shan makaipa khawl sawm ta. Kawlgam ah NLD khitte a gol pen ahi Shan NLD makai Khun Htun Oo in party panin khawl nuam ta ahihna thu a party tungah zasak hi. Tawpkhuan a piak nadingun zong ngen hi. A kum 75 phata ahih banah vai dang tuamtuam sepnop bawlnop tampi om ahih manin party makai hihna panin tawp nuam ta ahihna thu gen hi. Khun Htun Oo pen Kawl galkapte uk lai pekin mi minthang mahmah khat ahi hi. Mat thuak zelzel hi. 2005 kumin a nunung pen mat thuak a kum 93 thongkia dingin thu kikhen mah leh 2012 kum kipat lamin suakta kik hi. 2015 kum kiteelna ah lut lo hi. Aung San Suu Kyi in kumpi sungah ulian khat dingin zong a zol hangin zong ut lo hi. Tun zong a party sungah kideih mahmah lai hi ta se leh khawl sawm veve hi. Kawlgam mite ciah thei lai veve ding. Gamdanga om Kawlgam mite Kawlgam hong ciah nop leh kisang lai veve ding hi ci-in cidamna lam vuanzi Dr. Min Thui in June kha 22 ni-in genkhia hi. June kha 22 ni ciangciang gamdang pana hong ciah mi 270,000 val pha khin a, quarantine center mun 7,000 val ah kikoih ci hi. Vanleng tawh a va kila ngiat mi 4,000 val khin ci hi. June kha 22 ni ciangciang Kawlgam ah natna kimu mi 290 pha a, tulaitakah gamdang pan hong ciah mite sung pan mi 130 tungah natna kimu ci hi. Chin State sungah natna nei mi li om lai a, Tedim ah nih le Khalkha ah mi nih ahi hi. Sanglai kikhiam ding. Kawlgam ah COVID-19 natna hangin kumpi sangte kihong hak ahih manin sanglai curriculum kikhiam ding hi. Kawlgam bup pilna lam ulian khat in June kha 22 ni-in a genna ah tan 9 tan 10te a kikahsak masa ding hi a, amau nangawn zong a ngeina sangin ni 51 zakai zaw deuh ahih manin khiap loh phamawh hi ci hi. Sang sunga a sin bek hi nawn loin inn ah zong amau le amau a sin theih nadingun kigel ding hi. Tan 9 tan 10te July 21 ni kihong ding. Tan 5 pan tan 8te August ni 4 ni-in kihong ding hi. Tan lang pan tan 4 kikalte August 11 ni-in kihong ding hi. A ngeina hileh June kha ni 1 ni-in a kihong ahi hi. Leitung kimawlna thuthakte. FA Cup, England Wales coronavirus natna hang tawh March kha 2020 ni pan a kikhawlsak pasal tukpeng kimawlna England gam sunga minthang khat ahi FA Cup zong kizom kik ta ding hi. Hih kimawlna ahih leh quarter final ding hi ta in June kha 27, 2020 ni-in Norwich City le Man United ten sui ding uh a, a dang match thum teng ahih leh June kha 28, 2020 ni-in sui ding uh hi. Bundesliga League 2020. German gam sunga league minthang pen khat ahi Bundesliga League ahih leh June kha 27, 2020 ni zingsang nai 8 le lang USA Central Time hun tawh kituak 2019-2020 season a nunung pen sui ta ding uh hi. Hih league sunga kihel team 18 ten tualpi mun kua ah hun kituak lianin kimawl ding uh a, champion ngahte bel a omsa ahi hi. Serie A Italy. Italy gam sunga pasal tukpeng kidemna league minthang pen khat ahi Serie A zong March kha 2020 ni pan a kikhawlcip hi mah leh tu kha June kha 20, 2020 ni panin kisui kik ta hi. Cristiano Ronaldo, Portuguese. US gam sung a magazine minthang khat ahi Forbes magazine sungah pasal tukpeng suihsiam a minthang Portuguese superstar a kici C Ronaldo pen tukpeng kimawl pasal khempeuh lakah sum tam ngah pen hi ci-in suaksak uh hi. Hih pa pen kum 35 upa ta a, tu ciangah a sum ngah khempeuh dollar billion 1 val ta hi ci uh hi. Naomi Osaka, kum 22. October 16, 1997 kuma piang Naomi Osaka kici numei naupang no lai khat hi a, a nu Japan mi, a pa Haitian, Haiti gam mi civom minam ahi hi. Tu-in kum 22 bek pha pan mah leh leitungah numei kimawl mite lakah sum tam ngah penin kiciamteh hi. Amah pen tennis single kimawl hi-in tu ciangin a sum ngah khempeuh US dollar million 37.4 hi ta in, tennis siamah minthang mahmah numei Serena Williams pen a beisa kum khat lai-in sum tam ngah pen hi a, tu-in ahih leh Naomi Osaka in Serena Williams hangin dollar million 1.4 in tam ngah zaw ta hi. Mopawi lungdampihna. Zogam Heile khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Kam Za Dal le Nu Do Za Cingte tapa Ta Ngin Sian Mung, Mung Tawng le Zogam Muizawl khuami US gam Nebraska State Lincoln khuapi a teng Pa Nung Lian Thang le Nu Vung Suan Lunte tanu Lia Cing Sian Cin, Ci Cinte Pasian gawmna, amau ki-itna le nu le pate deihsakna tawh a beisa June kha 20, 2020 ni Saturday ni-in Tulsa khuapi a om FGAIM biakinn ah Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng makaihna tawh siangtho kitenna nuamtakin nei khin cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Nupa thak Mung Tawng le Ci Cinte a neih lai maban khempeuh i biak Pasian in gualzawhna hong piak tohtoh nadingin ZNTV panin deihsakna i puak hi. Tang Khen Za Dal, Pipi hong nusiat dahpihna. Zogam Saizang khuami Kawlpi pan US gam North Carolina State Chapel Hill a teng Tang Khen Za Dal, Pipi, kum 48, Gualnam beh in a zato lupna Indianapolis khuapi panin cancer natna tawh a beisa June kha 16, 2020 ni-in hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Tang Pipi Luang Hawm zong June kha 22, 2020 ni-in Indianapolis khuapi ah vuina kinei khin ta hi. Ama hong nusiatna hangin a dah a kap, a lungleng a khuangai khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna hong piaksak nading ZNTV pan thu kingetpih hi. Nu Dim Khua Hau, Nu Haupi hong nusiat dahpihna. Zogam Tedim khuapi Lawibual venga teng USA gam Indiana State Indianapolis khuapi a teng Nu Dim Khua Hau, Nu Haupi, kum 50, Suan Khup beh in a beisa June kha 17, 2020 ni-in zunkhum sikhum natna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Nu Haupi Luang Hawm zong June kha 22, 2020 ni-in Reverend Thang Za Pau makaihna tawh vuina kinei khin ta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a it mahmah a pasal Pa Suan Mang le a tate, a innkuanpih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak nading ZNTV panin thu kingetpih hi. Pu Zam Pau Kipgen hong nusiat dahpihna. USA gam Washington DC area, Maryland a teng Pu Zam Pau Kipgen, kum 85 in a beisa June kha 18, 2020 ni-in tuamnatna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. Pu Zam Pau Luang Hawm zong a beisa June 23, 2020 ni-in Reverend Dr. Saul Le Thu le Reverend Paul Chin te in vuina nei khin ta hi. Pu Zam Pau hong nusiatna hangin a dah a kap, a tu a ta a innkuanpih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna hong piak nading ZNTV panin thu kingen hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thu tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en a, hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Toih No hi.